Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы байгом кодтой Ног азы зазбӕлас. Бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтой сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕн. Мадзаларазджытӕ Джызӕлы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолаты ахуырдзаутӕ. Бӕрӕгбон ныридӕгӕн сарӕзтой дыккаг хатт. Сабитӕн бацӕттӕ кодтой театралон-музыкалон «Сказка в музее» зӕгъгӕ равдыст. Сывӕллӕттӕн равдыстой Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕм гӕсгӕ фыст спектакль. Дыккаг аз дзы хъазыдысты Цӕгат Ирыстоны педагогон институты студенттӕ. Мадзал саразыны хъӕппӕрис разынд музейы разамындмӕ, баххуыс сын кодтой республикӕйы культурӕйы министрад. Дыккаг аз нӕм ахӕм традици фӕзынд Къостайы мемориалон хӕдзармӕ зазбӕлас гом кӕнынмӕ сидзӕр сывӕллӕтты хонын. Ӕмӕ ацы аз дӕр мах гом кӕнӕм зазбӕлас ӕмӕ дзы ӕрбахуыдтам сидзӕр сывӕллӕтты хуры тынӕй. Уый темӕ ӕрбахуыдтам дыууын ӕвдӕм скъолайы Дзӕуджыхъӕуы ахуырдзауты, стӕй ма Джызӕлы астӕуккаг скъолайы ахуырдзауты дӕр. Уыдзӕн ацы мадзал ӕвдыст куыд музыкалон композици, афтӕ театралон равдыст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иууылдӕр ӕй зонӕм, ацы аз Къостайыл сыххӕст 160 азы ӕмӕ уый фӕдыл театралон равдысты уыдзысты Къостайӕн йӕ уацмысты равдыст.